Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel kami Meja Teknisi Official. Apa kabar semua teman-teman? Semoga teman-teman semua sehat-sehat dan diberi rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke teman-teman, hari ini dan di pagi yang cerah ini saya akan membahas satu kasus lagi ya. Kasusnya ini adalah konektor casnya ya, atau dibilang bahasa hari-harinya tempat cas. HP ini adalah Vivo Y91 ya. Kata yang punya sih seminggu yang lalu sudah dibawa ke konter, saya tidak tahu konter mana. Katanya tempat casnya diperbaiki. Terus dia bayar sekian sekali, pas sudah 1 minggu akhirnya rusak kembali dan dibawa kemari, dan saya berinisiatif coba membongkarnya. Oke teman-teman, kalau teman-teman tak mau ketinggalan video ini jangan di skip, tonton videonya sampai habis. Semoga video ini dapat membantu. Oke, pertama-tama saya akan buka tempat kartunya ya. HP-nya saya matikan dulu ya teman-teman. Ini kalau saya cas teman-teman, HP-nya ya. Sorry. Ini ya, dia tidak ngisi ya. Dia tidak mengisi ya. Walaupun kita cas, itu kan dia tidak mengisi ya. Oke, jadi saya matikan dulu ya teman-teman. Saya matikan. Jika HP-nya sudah mati, kita buka casing belakangnya ya. Kita buka casing belakangnya. Jadi teman-teman, nggak usah buka di bagian atas ya. Untuk permasalahan seperti ini, cukup teman-teman langsung bongkar di bagian bawah ini ya. Untuk penyakit tempat casnya ini ya, cukup bongkar di bagian bawah ini ya. Saya langsung buka ya bagian bawah ini. Saya langsung buka. Kita buka di bawah itu semua. Kita buka. Oke. Jika sudah kita lepas, kita angkat loudspeakernya teman-teman. Wah teman-teman, ternyata benar ya teman-teman, HP-nya sangat ternyata benar ya teman-teman, HP-nya sangat ini ya. Itu sudah dikerja ya teman-teman, hancur. Oke, ini hancur ya teman-teman. Jadi untuk kasus ini saya tidak akan mengganti konektor ini ya teman-teman. Saya tidak akan mengganti konektor itu. Saya akan ganti satu paket aja ya teman-teman. Jadi saya akan ganti satu paket. Oke teman-teman, saya akan ganti satu paket ya. Ini saya akan ganti. Kita lepas dulu. Kita lepas. Ini sudah terlepas ya teman-teman. Sebenarnya ini teman-teman kita bisa ganti cuma ininya ya. Cuma konektornya, cuma saya lihat ini papan casnya, PCB-nya, bahasanya PCB-nya sudah tidak memungkinkan untuk dipakai ya, karena ini kaki-kakinya ini semua brodol ya. Artinya sudah lepas semuanya. Jadi saya inisiatif ganti satu paket seperti ini ya. Ganti satu paket. Kebetulan saya ada copotan ori teman-teman. Kalau teman-teman ada kasus yang sama seperti ini, teman-teman bisa pesan di Shopee atau di mana saja tempat perbelanjaan spare part ya.
Harganya ini mungkin sekitar 20.000 sampai 30.000 ya. Satu paket seperti ini teman-teman bisa langsung ganti tanpa menggunakan apapun, cuma menggunakan obeng ya. Oke teman-teman, jadi saya akan ambil copotan orinya, saya simpan di sini yang lama. Nah, ini saya sudah sedia yang originalnya juga teman-teman ya. Nah, ini saya punya kebetulan copotan original. Nah, saya akan pasang, jadi kita langsung pasang aja teman-teman. Kita pasang, terus kita pasang juga kabelnya yang ini kabel ini sangat perlu ya teman-teman pasang. Usahakan jangan terlupakan, artinya jangan dilupa dipasang ya, karena ini sangat berguna saat di dalam ruangan ya, karena ini adalah jaringan ruangan ya. Oke, sudah saya pasang. Terus sebelum kita pasang speaker ini, sebaiknya kita tes dulu ya. Kita tes cas dulu apakah charge-nya udah mau masuk atau bagaimana. Alhamdulillah ya, akhirnya tanda petirnya muncul. Ini ya. Oke, akhirnya dengan kita ganti satu paket seperti ini, alhamdulillah bisa terselesaikan permasalahan casnya ya. Oke, jadi sisa kita pasang kembali, kita rakit ulang. Kita rakit ulang ya. Kita pasang kembali. Kita pasang kembali semua baut-bautnya ya teman-teman. Oke, kita pasang semua. Ada beberapa baut lagi. Oke, jika sudah terpasang seperti ini, kita pasang lagi penutup, artinya casing belakangnya ya. Kita pasang casing belakangnya. Terus kita pasang tempat kartunya ya. Terus kita coba lagi ya. Oke, apakah muncul atau bagaimana? Akhirnya muncul ya teman-teman. Jadi untuk permasalahan cas di HP Vivo Y91 alhamdulillah udah selesai dengan cara kita ganti konektor ini ya teman-teman. Kita ganti konektor ini, akhirnya permasalahannya selesai. Sebenarnya sih cara ini ada dua cara, bisa ganti cuma konektor ini, tapi kebetulan saya punya copotan ori agar teman-teman juga di rumah bisa langsung ganti seperti ini tanpa menggunakan blower atau semacamnya. Teman-teman sisa ganti langsung satu paket ini, teman-teman boleh mengerjakan di rumah ya. Oke, mungkin sampai di sini videonya. Jika ada kesalahan mohon dimaafkan. Mudah-mudahan video ini membantu, dan semoga video ini dapat membantu sama teman-teman ya. Oke, mungkin cukup sampai di sini. Jangan lupa like dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.